اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Taleuek lhèe jatoh sa hana lam mazhab. Hana lam mazhab nyang muktabar. Walaupun na mazhab nyang laén ataupun na pendapat mazhab, na pendapat lam mazhab nyang beramal. Jadi taleuek lhèe jatoh lhèe ijma. Pakat dan apa mazhab. Nyoe walaupun Untuk na pendapat-pendapat nyang geutuléh lam kitab nyan tameutuléh, pendapat nyan ka geutulak lé ulama sehingga hana kira keu khilaf. Masalah nyang geupeutoh huköm nyoe ka meusapat neugara ngon agama. Jadi ka meutéh neugara ngon agama nyan keuh bak masalah kompilasi huköm Islam. Oh, kompilasi nyoe. Dalam bab warasah ka meupisah agama ngon neugara. Dalam bab wali ka meupisah agama ngon neugara. Maka bila ureuëng nyan keuneuk beuneugara, silakan geujak peuriksa bak neugara. Tapi banyak agama hana jak. Dan di gampông geutanyoe di ateueh nama neugara hana geutuléh, tapi di ateueh agama, agama, tanyoe pada imam gampông. Nyoe ka bibit dari ilmu ni. Kamoe ka sepakat, gampông kamoe hanjeuet ureuëng ka lhèe woe ka. Ha, hanjeuet ureuëng lhèe woe ka gampông. Ha. Jadi ketegasan dalam agama, masalah neugara hanjeuet milék droe, wilayah droe, pun silakan pun, nanti pun saya. Saya ka sepakat untuk agama. Nyan nyang peureulèe tapeutimang. Nyang peureulèe tapeutimang sabab nyoe keuh masalah keistimewaan Aceh, nyang peureulèe payah jibeuh huköm kompilasi huköm Islam nyan supaya bèk beurlaku lé bagi syariat. Nyoe nyang peureulèe tapeutimang, khususiat istimewa. Kan di istimewa, nyoe putra kali baik, baik istimewa juga putra. Otonom, ha? Negeri otonom. Jadi otonom nyan nyang peureulèe tapeujuangkan. Ha, otonom. Masalahnya. Jadi kaum kita sebagai sinan agama ngon negara. Ka saboh peunangan keudua. 50 manyam, ya. Hai. 50 manyam. Kheun ureuëng chik. Di nyang kheun ureuëng chik, jeulaih nyan, kita baru. Ka meuta baru tanggong laju, dibloe laju nyang mutang dah, nyang nunjuk pulang. Ai, itu pun rezeki dah, dah mana? Nyang bibi ngon nyan. Nyang kita peugah bunoe, ha? Alhamdulillah, jeulamé awak keudra ba? Keudra baru. Jadi, meusti keu bèk karu-karu, bèk karu-karu, bèk karu-karu. Keu nafah jih 50, bagi jih 50, nyan, macam mana kita jauh-jauh dah. Nah, hana jijok, kita pernah jijok. Namun lakèe. Ha. Jadi, jeulamé milék na baru, hana milék ureuëng chik. Jadi, geuboh ureuëng chik, geuboh. Nyang woe jeulamé keudra ka. Sehingga na ureuëng chik lé dong ka kheun laju 20. Nyoe payah geubayeue banyak sitoh cut kali. Karena nyang lé dong, ha, ka kheun laju jeulamé nyoe 20, ka biet sitoh lé 20. Nyan meunyoe jikheun lam akad ngon 20 manyam, berarti yue bayeue 10, nyoe 10 teuk ka bayeue lé ureuëng chik, ka nyoe. Dia kheun lam akad dan woe keudra ba? Keudra baru.